Kedamtang Therepo niphai 30 arni Hanjanglangso Sarlip Teron arong along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC ahin pen rat apharman kachesongpi abangphu atum aphan karcho asai kedengpon. Bangso karcho amei along APHLC ameiphu Bongpo Kathar kachepaingphupon amei along Pranjal Kro ahin pensi kachetongdun alohi atum aphan kapachini asai dengpon. Mei along alohi sarpo aman pen APHLC Tiripi amei ameiphu J I Kathar kachetongdun along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, pangrum chunbang Kursing Timung, Bokajan LA ameiphu Samson Teron lapen anparta ke-ongdung atum chetongdun rinti. Kedamtang Baithalangso LAC angkang along ingsamjin pen armu kachejeng amei padoponlo. Bonta bangso kachesong apor ahut raikom saikhi atum khamkhedunsi ke-ongdung atum aphan hem kangsam bengponlo lapen areng ahut sitame pasopon rintilo. Bangso ahut hem kangsam kachethap nang pen puthot kejok longthusi khei apharman kachesongponthu long ajoksi bangso karcho asai dengponlo. Bangso ahut APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon atengke netum aphan nangkekhangdun atum pen anparke ning nangkepathe atumsi ke-onglang pusi mathapon nangji pusi ningjepon. Ning kapabop atum pen te ho-or hiti atum ongmulang, hala abang le jasemet itum rat atum abangke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bang armu chetong-ik? Pini dak abangke apharo si do, netum ahin pen meipi kehang un-edet abangke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abangke non amat so abangke tengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abangke netum dak hem arlo si netum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abangke ro archo lasi ro karcho tame kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lamdun pen abangke kadokave ta abangke ro archo abangke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo along kaprek kaprek adim dam tame labangke ro archo abangke dobomlo. Non kachetheklong ateng pulote ladak kedo inglong aso atum an abangke phan 60 mate 80% an abangke nangchedondun tanglo. Athe non abangke Karbi puchot kali, Dimasa, Tiwa, Boro atum pen danglok, Garo atum anta nangchedondun tanglo pusi Samson Teron pen ningjepon. Pulo tangte itum Karbi akhei atum ke almost 80% nangchedondunlo lapen kaprek inglong aso atum ta la Kuki Rengma atum ta vangbomlo, lasonsi Tiwa atum ta vangbomlo, Khasi Garo atum ta vangbomlo. Lapen non ilitum NC Hills abang deal dam nanglang, hala dak abang deal damlo pulote inglong aso atum pen kachingvai. Nelitum itipe dam-etlo, tame non ako chingvai damthu nanglang. Lasi nelitum a-preparation ke every day lo yo. Mane arnivang si nelitum ke ka-preparation lo. Athema election aphan chonat kalidet. Itum akemang, mate APHLC akemang abang ke lahenlo. Ilitum akhei aron alam chininei. Varsai kopisi constitution pen itum aphan nangpima, labang itum chodengdun thek nangji. Non hetjong Guwahati rongsopi along Election Commission along chetongdunsi pinpur alo pipajirdunlo. Bangso along kejongdun abangke lapu henlo, Karbi atum aphan abangke Sixth Schedule pachun pamemedet lapen Article 244A ta kepachun chedet ajok Karbi akhei atum abangke dukpik hangjanglo. Lasi nelitum aphan MLA bang 11 nangji lapen MP anghoi bang hini nangpi nangji pusi kehang padodunlo pusi J I Kathar pen ningjepon. Kipudun election along, kiko Election Commission along lapen Delimitation Commission pulo kipu, halatum along netum ha Guwahati Radisson Blu Hotel along netum chetongdunlo, nelitum kipudun memorandum ta pidunlo, memorandum along ketokdun lapen kaningjedun ke lapu helo, netum Karbi atum ke Sixth Schedule implement pamemedet apot, lapen autonomous state ta kelongledet pen apot, sakori ta longledet hangjanglo nonke, netum Karbi atum dukpiklo. 90% ahem ke inghan pen, kaipho pen, chek pen, inghan pen kevit ahem saisel. Pen floor abangke, itum ahem aklong anke inghan chamsi saisel pusi neli thanlo. Lapen apot netum adang kethe-o amonit le ong-edet seta, adang kethe-o MLA inut, MP inut kakovar nangji adang thetan khangjang. La amatsi netum nonke bang phlivet MLA, la athai bang 11 MLA nangpi nangji pusi netum pudunlo. Lapen MP abang inutvet apor non bang kethom nangpi nangji pusi netum pudunlo. Bangso kachesong ajok kechun chunche lake aporsi ethanpo. Bonta Hemprek kangthim kar-i mate methang alongri cheraikomji aphan pu mathasi puthot kengkam kachejorji aphansi chesik thuding tanglo puta chethanpon rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.